K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ra chaalel sa' eeb'een laa'ex xb'aan naq nekeyiib' xmuqleb'aaleb' li propeet li ke'kamsiik xb'aaneb' leena' leeyuwa'. Jo'kan naq nekek'ut naq naxk'ulub'an eech'ool li xb'aanuhomeb' leena' leeyuwa'. Eb' a'an ke'kamsink reheb' li propeet ut laa'ex nekeyiib' li xmuqleb'aaleb'. Jo'kan utan yeeb'il chaq xb'aan xnimal xk'a'uxl li Yos: Tintaqlaheb' propeet ut apóstol rik'ineb', wan te'kamsiiq ut wan te'rahob'tesiiq, re naq taapatz'manq reheb' li tenamit a'in xtojb'al rix li xkik'el chixjunileb' li propeet kihoymank chalen chaq sa' xk'ojlajik li ruuchich'och', chalen chaq sa' li xkik'el laj Abel toj rik'in li xkik'el laj Sakarías li kikamsiik sa' xyanq li artal rik'in li rochoch li Yos. Yaal li ninye eere: taapatz'manq xtojb'al rix a'an reheb' li tenamit a'in. Ra chaalel sa' eeb'een laa'ex aj nahol Chaq'rab', xb'aan naq xek'am cho'q eere eejunes li xlaawil li yaal. Ink'a' xex'ok laa'ex ut xeram chiruheb' li xe'raj raj ok. Naq ki'elk aran li Jesus, k'ajo' naq ke'josq'o'k eb' laj tz'iib' ut eb' laj Pariseey, ut ke'xtikib' xminb'al ru chi aatinak chirix naab'al chi k'a'aq re ru. Ke'raj xra'alenkil re te'xchap raj rik'in li raatin. Raatin li Qaawa'. Li Qaawa' kixk'e qayu'am, kixtoj rix qamaak naq kikamk, naq qilo rik'in li xkik'el, chiqapaab' ut qak'ul sa' qach'ool. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Naq wanko sa' li qayu'am, naqataw rahilal ch'a'ajkilal, xiikilal, we'ej ut tusan, wan ajwi' nakamsiik sa' xpaab'aal. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maajun wa chinaq li qach'ool sa' xk'anjel li Yos qaYuwa'. Qatz'aamaq chiru qatenq'aal, li tijok junelik toxtenq'a. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Li najter kristiaan xe'paab'ank, li tzolom chaq li Jesukriist, xe'reek'a tz'aqal lix b'oqb'al, santeb' chik. Jesukriist. Qatz'aama chawu at Qaawa', naq wanqat qik'in junelik. Choohakol chiru li maa'us, chab'eresa laab'e junelik. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist.